pura vida. La vida es una copa y se bebe gota a gota hasta el final. Bueno, esta noche vamos a pasar sensacional, mis amigos, ya saben. Pasen a las casetas, disfruten. Cero problemas. Se alisa Bachón. Se alisa Ferrucho. En este momento entraremos Andrés Copa. También queremos esta noche estrenando DJ Mellizo. Y por ahí también nos está acompañando Eduardo. Y esta noche nos sacamos del estadio con Macaronia. Ahora vamos a pedir un favor a la gente que está en tarima. Se queda el DJ que va a tocar. Los demás disfrutan con las fans. Diego Mellizo esta noche también va a ser con fortaleza. Y quienes hablan, y siempre está con ustedes, Víctor Cuervo, DJ Nave. Nos preparamos, señores. Muchísimas gracias a Travesuesca que nos está acompañando también. Los DJs que no van a tocar en este momento, nos hacemos acá al frente, dejamos solamente el que va a tocar, vamos a subir uno por uno. Los que están acompañando a los DJs también, por favor. Vamos subiendo la temperatura, DJ Andrés Copa. Empezamos a calentar motores. Parejo, 100% Suezca. Eso es en vivo, por eso así. Cada quien sabe cómo le barra. Vida, pura vida. La vida es una copa y se bebe gota a gota hasta el final. Que yo confío que no recuerdo lo que sucedió. Pero qué corazón, qué fue lo que pasó. Bueno, Ferrucho, vamos a subir la temperatura con el cómo se prepara Diego Mellizo. Tenía un tatuaje que decía veo que tu fusión, creo que cometí un error. Después los tragos en las pastillitas de color. Qué sufrimiento, creo que tenía un medicamento. Eso que te lo pegan duro contra el pavimento. Eso es en la mañana, todavía no recuerdo nada. Ni siquiera conozco tu cara, pero amaneciste aquí en mi cama. Eso es en la mañana, todavía no recuerdo nada. Ni siquiera conozco tu cara, pero amaneciste aquí en mi cama. Y esta noche la sacamos del estadio con Macaronia Orquesta.
Y las mamacitas que vinieron a buscar novio, ¿dónde están? Bueno amigos, nos preparamos, en 10 minuticos vamos con Macadamia Orquesta, desde la capital de la República.